مامۆستا سوپاس بۆ میاندارێتە سەرسەڕە سەرچاواتن ماشەڵە ماڵەکەتەوەنە تایبەتە لە یۆنان ماڵێکی کوردی تۆ ئێمەرف دووری وڵاتێ ببە شاد بێژن نۆستالژی خەریبی زەحمەتە زەحمەتە ئیگاویژی بەرخوازێکی ماڵێکی کوردی کوردی ئەمە خۆتی مامۆستا سپاس دەکەم لەبێ تۆزە ماشەڵا ئێستا شەر جوانی بەزنێش تۆزە گەنجتری سپاس دەکەم ئەو وەزارەتی چاپەوین بۆ من خەلەتێکی دابوو بۆژی مۆڕە حکومی مەمەری حکومی ئێستا باسی خەڵاتم دابوون زۆر باش خۆشەویستان سڵاوتان لەبێم کاتتان باش بێت من لە وڵاتی یۆنانم لە شاری ئەسینا ماڵی نووسەرێک و ڕۆژنامە نووسێک و ڕۆمان نووسێک و ماشەڵا کۆمەڵک ناوی دیاری هەیە خاوەنی خەڵاتی بێگومانی یونسکۆیە لە هەمان کاتدا خاوەنی کۆمەڵێک کتێبی پڕبایەخە لە زمانی کوردیە کەمێک پێش ئێسش هاتین چایەکیشمان خواردو و کۆمەڵە قسەشمان کردو و مانێ کۆمەڵێ وتوێژی بکەین بۆ ئێوە لە پرۆگرامی ڕۆژێکی نوێ پێشەشتانیکەین مانێت ئەم بەسەرکردنەوەیە بەسەرکردنەوەیکی پڕبایەخ بێت کۆمەڵک لە کارەکانی ئەم نووسەرا زۆر بەڕێز جەمیل توران بۆ ئێوە بخێنە ڕوو کاک جەمیل دووبارە سوپاس بۆ تۆ کاک جەمیل کێیە؟ جەمیل توران کێیە؟ جەمیل توران ئەس خەڵکی سەرحەدێمە سەرحەد بەڵێ لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان بەڵێ چیای قەدیم ئارارات ئاگری بەڵێ ئایلە من ناف شەرێ سەرهەڵدانی ئاگریدا gelek cî girtine xalê bavê min şehîd bûye êderê şeredariyê Bazîdê Doğu Bayezîdê yekemîn xalê bavê min bû navê Bayezîdîş bû xwe hilgirtiye wala Cemîl Turan Bazî Mahmud Efendî Bazîdî Mahmud Efendî Bazîdî piştgiriya serhildan dike bo jî Tirk ey dişînin ser Behrê Reş Trabzon ê derê çêdikin ser gemiyekî bişîn İstanbolê rêda dixeniqîn davêjin navavê da Behrê da Behra Reşê da bo jî diya bavê min her gav digot û çîroka birayê xwe û em wisa mezin bûn yanî bi xeyalekî bi welatperêzî xelatekî bi dilê da Kurdistanekî bi şerê Ararat serhildanê Ararat çiqas Kurd ê derê Bazîdî qetil kirine boî jî ez navî meselê de wisa mezin bûm paşê em mecbûrman koçê davî kirin çûn İstanbolê aile mawekî ji li Enqara na berê Bazîdê Kurdistanê da gavî hefteyekê da dîktatoriya Nihat Erîm dest pê kir em nikaribûn bimînin ê derê bavê min ana digotin dibekî rojekî bo min birayê min xwişka min bikujin boî jî mecbûrman Bazîdê derketin çûn em hatin İstanbolê çend sal li İstanbul may heftê çara heta heştê çara belê 10 sal İstanbolê mam çۆن hatî tê Yonan ez dîktatoriya Kenan Evren zindanê bûm mehek şûn da Mahkemê Eskerî Diyarbekirê bo dijî min 10 sal ceza xwast ez jî mecbûr mam derketim heştê çara da hatim vê derê Yunanistan yanî li salî 1984 tۆ li belê ez hatim vê derê Yunan hatim heke penaberî berê Mistand paşê jî paş çend sal heqî penaberî wergirt 3 sal belê roj yanî nav mehekê da heke penaberî derket îgavî penaber tin nebû Welatî Yonan baş mameleyan kir lew pirsî tۆ heştê çara da em hatin vê derê penaber tin nebû Pirkên bûn ana jî bi dîktatoriya Kenan Evren revû bûn hatibûn em kêm bûn boî jî kaxez maxezê me heqê rûniştin heqê penaberî nav çend rojê da 20 rojê da derketibû 3 sal şûn da ez heqê cinsî mistan birê xwe re bêjim heştê çara heta noxtû şeşa
ez mesul Yunan Partiya Sosyalist bûm. Li Partiya Sosyalist. Belê, Partiya Sosyalist. Wata li barî siyasetî şikaret kirdo. Belê, Partiya Sosyalist welat çi ez heftê çara da min dest pê kir nav Partiya Sosyalist û Kurdistan. Diktatorî jî bo ser Partiya Sosyalist ez ketim hundir yani zindan boyê wisa bû. Heştê çara heta nohtu şeşa ez mesulê Yunan bûm. Mesulê Yunan bûm paşê ez Partî qediyam. Niha jî ser romanê xwe ser rojnamenûsî şîd ewan hemî bas ekin. Belê. Ca xweşwîstan maşallah xerman bereket ewende kitêbî zor başî heye hindekian bi zimanî Kurdî ye û kitêbekanî jî bo çend ziman wergerawne ser zimanî çi biçî? Kurdî, Tirkî, İngilîzî, Almanî, Swêdî, İspanî, gelek ziman çêbûye ya. Baş ew yine yekem car ke destman naye ama babên xelat kirawe waniye li layan hikûmetî Yunan ew. Xelatek hikûmetê bû, hikûmetê Yunan. Belê. Emeş morekê yani morî hikûmetî Yunan kirî kirawe li pay çi em xelatiyan kirdî? Wezaretê Çapemîn û Wezaretê Çandî dibêje ki bo edebiyata Yunan gelek tişt yani alîkarî mikiriye. Bu ez Kurdekî yekemînim ki bi zimanê Yunanî min nivîsandiye. Kurdekî dinê tin ne. Ew jî hemû romanê min, hemû kitabê min vê derê gelek yani nav Google'ê jî binêrî dibêje ki em bêjin 10 roman nûsê bêjin Yunanistanê kê heye ew nav dehê da navê min jî heye. Ew mayî xoşbextî bû Kurd berastî li nav de romanûsî Yunanî eger sêrç bikey navî Cemîl Turanî şekil li nawekan ew cêgî dilxweşiye serkewtû me wisa dest xweş bê kitêbekanin maşallah zorin eger basî nawirijî kitêb bikin renge zor me biçe. Ama nazam min nizanim bixwînim yan ne. Mélamo Azad? Ew İspanî ye. İspanî. İspanî. Yani min navim Azad e. Navê min Azad. Navê min Azad. Hemû romana min tiştê cuda ye. Çê bûye Kurdistanê da, nav dîrokê da, nav jiyanê da. Rastaqînê. Ez ê bêjim. Hemû roman wisa ye, tiştê cuda min rengê roman min nivîsandiye. Maşa. Ew Azad, navê min Azad, piştê qetlyamê Helepçe, konkujiya Helepçe, ailekî Kurd Helepçe direvin, direvin berê derbas dibin diçin İran, başê derbas diçin Türkiye'ye. Dê bav du zariyana, keçekî Kurek, amî. Mehan Diyarbakır'ê dimînin, tên İstanbulê, dixwazin derbas bin warên Yunan, Avrupayê. Gelek zehmetî tên heta ser sînora Yunanistan û Türkiye, ser behra çema Meriçê da, şev azad derbas dibe, diyayê bavê û xuşkayê Tirk digirin, dişînin pêş ta Iraq. Azad tenê dimîne vê derê. 4 sal vê derê dimîne. 4 sal vê derê dimîne, gelek tişt serû de derbas biye, tiştê xerab û tiştê baş. Nav romaneke heye. Belê, hemû heye. Azad mawe êsta? Belê. Azad min Fransayê, Parîsê min nas kir. Hevalek min Yunan telefon vekir got gedek heye vê derê Yunan hatiye Kurde kar dixwaze, kar digere. Tu dixwazî telefon vekim, got şerçeva bide min. Gotu ki ez navê min Azad e, ez 4 sal Atînayê mam, min navê te bihîstî bû, tenê min te nas nekir. Ez nahatme vê derê. Min got Azad ez mehek şûnde ez ê werim Parîsê, em ê hev bibînin. Ez çûm vê derê min Azad nas kir. Azad hemû çîrokê xwe min ra got. Kirdit ber roman? Belê. Min kir roman, min ra kir roman 2015. Ez paşê vê derê min Yunanek keşkek min nas kir, got em dixwazin vî rêzê fîlm çêkin. Rêzê fîlm çêkin, 4 parça devletê da, yani em ê dest bikin Kurdistanê, Helepçe, Türkiye,
Yunan, İtalya, Fransa. 5 devlette de emin film çekin. Navroçi em tebkip bikin be film. Beli. Kirdiyan? Evet. Bu şimdi kitap çeynekir. Kitap çeynekir. Kompanya gelek mesref kır bu filmi hazırı bike. Paşa problemi ana hebun. Abori film çene bu. Bu şimdi kitabı derkast. مدر كتاب درخص يوناني كتابك بياني خوي قيان خلاتي شي ور قدام كتابه او خلات يونسكو جهاني بله سالي كم نتني خلات سروكي يونسكو ماندو İspanya'ya da mektubek nivisan diye o çırpır mühime. Dibêje ki carek yekemîne ki UNESCO xelat dide bu romanek boçi dibêje ew qetliyamê Helepçe tiştekî pir dramatik e jenosîd e tenê roman nûs Cemîl Turan evî tiştê bi zimanekî ûsa aşitî anî e ew ji polîtîkayê UNESCO ye dibêje bo kultura çandê gelan sinor tinde. Bu penaberen sinor heye. Av heye, bahr heye, çem heye, hezaran penaber ser reyda dimirin. Amin. Kültür çant ne usaya. Ama çand zaman var gera? 5 zaman. 5 zaman. Zor. Dest hoş bana mesela kari خوی گاندو بگوان باز کردن لکتابکانی وکوتم ده برنامه باسی کن. باسی کی دنیا روزنامه‌ای تو بکن کام کتابت باسی روزنامه‌ای کاتم. کتابکانی زور زورن. برز جمیل توران 30 سال. Beli, 6 sal rozname Yunan adamı nivîsand. Êstaj endamî sendika roznamewanî Yunanî. Beli. Baş. Nav 6 salê da mi 525 nivîsan. Yani 125 warî janrî roznamewanî Rusiya. Beli. Baş. Raportaj, tiştedinê. Mesela Çin, Qazê Kurdiya, mesela Kurdiya. Hemû Kurdiya. Çar parça Kurdistanê da mesele siyasi, mesele politik, her tişt nivîsan diye. Kırduta kitabı ile nav kitaba heye. Hemû? Beli, ev kitap bi piştgiriya sendikayê rojnamenûs û wezareta çapemîn çêbû nav 525 me 100 heb me derxist belê 15 heb jî raportaj. Basî çi yeke? Mesela basî çi tiye? Ez bêjim yani vê derê raportaj ana birey xwe re bêjim Serokê Partî Demokrat İran Mustafa Hicri mamoste mam Celal Talabani raportajekî gevremê çekirîbû ew heye navda hewlerê da Adnan Müftî min nas kiribû çûbû parlamentoyê gavî serokê parlamentoyê Sefîn Dîzayî Jiyan Azîz Gardî Şirin Amedî gelek kes ew raportaja min xistiye Destet xweş be kitêbekane zor zor jwarin yani komanda kitêbî tir Gula Befrînî xwênawî zor zorî tiye çavî gûrek zor hemû kitêbekani maşallah xerman bereket zor zor jwarinê me datir wênekan pişane dîn hindek li kitêbekan tiyayî bûn çavî gûr ew bi çi zimaneke wa ew Yunanî ye Yunanî be Kurdî Tirkî jî heye baş emeş basê bikeyn çil şairî piyaw ev antolojiya şairin Kurdî Kurdin. Beli. Hemû şiyalan piyaw bû çar parça Kurdistanê da 20 şair heye navê da başa ez bêjim Cigerxûn Ahmed Arif Marif Ömergul Hüseyin Erdem Adar Jiyan Kemal Mirevdeli Şerko Bekes Rabun Belengaz Kemal Burkay Hejar Azat Dilzar Mamoste Abdullah Peşev Ferhat Şekeli Refik Sabir Asır Şervan Şahin Şorekli Cemal Süreyya Muhammed Haki Latif Halmet. Beli. Bu hemen piyawan. Kak Cemil bu çi hemen piyawan. Bu xanmit yani bu jinekî yani şair. Raste ev antoloji carek yekemîn bu Yunan naskirin şairi şiira Kurdî. Beli.
gelek radyo, televizyon program mı çekir, peşniyarı mezun çekir. Düse şairi navu denk Yunan dost, mura dostani gotun. Ya kek zemil. Te bist Kürt, te Hristiyan nav Kürdistan'ı da şairi jintinne. Mugu vallahi hum başlı bejin ev rahmeki dostani pır başa. Min hades pekiriye سی ژنێ شاعری کورد واتە ئەنتۆلۆژیایەکی تر بۆ سی ژنی شاعری کورد تەنێ بۆ ژنا چاوەڕێ بەشەکەی دەست خۆش بێت. چەند پارچە کوردستانê disa Ermenistan, Tiflis, Almanya anekî koç kirineye derê Süleymaniye jî çend keserin hewlerê jî roj hilat rojava hemû bi vî rengî yani berê ez vê derê jî Kurt em bêjin jigerxûn wêney xwe û jiyanê xwe başê jî çend helbestweyî belê mitûse yê jina jî bi vî rengî ez çê dikim. دەست خۆش دەست خۆش İnşallah navî salê de ez derket. ئینشاءڵڵا ئەمە ناوەڕۆژی کتێبی تر بەس باسی ناکەین پێم خۆشە ئەمە چونکە چیرۆکی زۆری لە پشتەوەیە لە بەشێکی تری پرۆگرامەکە باسێکین چونکە ئەو ئێرانی کە لە پشتی ئێمەوای بینن بەشێکی زۆریان پەیوەندی بە ناوەڕۆکی ئەم کتێبەوە هەیە. لەم بەشەی تری پرۆگرامەکە لەگەڵ زۆر بەڕێز نووسەر و ڕۆژنامەنووس ڕۆماننووس مامۆستا جەمیل تۆران باسی ئەم کتێبەشەکەین. ئەم کتێبە مانایەکی زۆر گەورەی هەیە، هەر ڕەنگێک لە ژیانی ئێمەدا مانایەکی هەیە. جا لە نێو کتێبەکەیە کۆمەڵێک وێنە هەیە، وێنە و تابلۆ هەیە. باسێکی وێنەکە تابلۆکە ئەم وێنەیە ئەوە لە پشتی منەوە ئەیبینن. کاک جەمیل باسی چیەکەن ئەم وێنانە ینی کوردوشتە بە تابلۆتۆ؟ ئەوەنە هەموو 45 هەبە 45 هەبە ڕەسەمێکی خورتێکی کورد یان یۆنانیە بیانیە ڕۆمانە هەموو کتابی خواندیە هات مرا گوت ئەس دخوازم ئەو تشتێکی مگرتیە ناو کتابێدا ئەس دخوازم تابلۆ چێک باشە مگۆ باش سەرچاوە چێکە چییە باسی چی ئەکا بۆ نمونە یعنی ئێستا بۆ نمونە من وێنەیەکە بۆ پێم خۆش سەرۆک مامجەلالی تیا بوو حەزەکەم ئەوە بەێ ئەوەشی یعنی وێنەکەشە تەڵواسیەوە دوای پیشانی شێدەین ئێستا لێرە چی نووسیەوە لەسەر سەرۆک مامجەلال ئەو نویساند هەموو ناو کتابێ من هەنە باشە قورتەیەکێتی بەێ کورتەیەکێتی بەێ ئەوە تشتا ناو کتابی خۆدا مگرتیە باشە ئەو گەدە خواندیە کتابێدا دەبێژێکی من مام جەلال خواند ئەس دخوازم مام جەلال چێک مگۆ باش وێ دەرێدا ناو کتابێ من ژی هەنە ئابش من داڵێن ئارارات ڕۆمانێک مدا وێ دەرێ ئەس کورد ژیان مام جەلال مگوتیە باشە 1933 هاتیە دنیایەدا چا دەست پێکردیە شەر ناو حرەکەتی سیاسی پۆلیتیک نه تەنێ سیاسی پۆلیتیک پێشمەرگێکی سەر ئەخا کوردستانێدا شەر کردە حزبێکی جودا چێکردە حتا بووە سەرۆکی کۆماری نه تەنێ و ئەرمانجە مام جەلال ئەو قەستەر ژیانێ خودا چ بوو کوردێکی وشە بوو هەر گاو گۆ ئەس سەروی ئاخێدا کوردستانێکی سەربخواد بخواز vê derê axa Kurdistanê ye dîroka Kurdistanê ye armanca Mam Celal her gav Kurdistanekî azad Kurdistanekî serbixwe çêke Mam Celal jî çend car min dît nas kir raportana jekî min gevre jî min çêkiribû ew xort ew tişte yanî ser kitabê da em bêjin evî ev tişt belê ew çiqas وقتی دیکتاتوری کنان evren de çıkas zulüm, zindan, işkence çebiye ev tuşta çekiliyor. Qirîn, navê gotiye ki qirîn e. Belê. Destet xweş bêt, zor spas bo em derfeta çend pirsiyarek li ser jiyanit, jiyan li Yunan, peywendîman legal gelî Yunan li rûyî zarawa û kultûr û
دوێنێش باسمان کە هەندێک زمان لێکچوونی زمانە هەیە لێکچوونی کللتوری هەیە لە بینی وڵاتی یۆناان ئەم بەشیان هەڵەگرین لە دەرەوە باسیەکەین باشە زۆر سەرچاوە پێم خۆش بۆم بەتری پرۆگرامەکە لە ژیان زەحمەتە زەحمەتە زەحمەتی وچی زەحمەتی خەریبی هەرجی زەحمەتە غەریبی زەحمەتە باشە یونانژی 15 ساڵە پرۆبلەمی ئابووری قەیرانی ئابووری 1980 ئەم بژن معاشێ me 152 قوت kirin 152 ینی لە سەدا 2000 بوو 2700 یورۆ دەستینی ینی لە سەدا 25 کردووە باشە ئەو پەنابەرانی کە دێنە ئەم وڵاتە پەیوەندی لەگەڵ تۆیان چۆنە پەنابەر ڕەوشە پەنابەرە خراپە یونانیستان وەکی دەوڵەتی ئەوروپای ئالیکاری ناکێ سەبەب پەیوەندی بە قەیرانەوە نییە؟ نا ئابووری پرۆبلێمانە هەنە ئالی دنێژی هەزاران پەنابەر هەنە بێ کۆنترۆلە سینۆرتنە باشە تورکیە وێ دکە سینۆری هەزاران کەس تێ وێ دەری یونانژی نکارە نەتەنێ ئالی کوردستان نظام چ ئەفغانستان بانگلادێش ئەفریقای هەزاران کەستی علاقەی من پر باشە ینی ئەم ئالیکاری دکن باشکی دەستێ مەتێ زێدە تشت نایە دەستێ me ساژی ئەم بێژن پرۆبلەمی نەخۆشی هەبە دکتۆر نەخۆشخانە سەر پرۆبلەمێکی بۆ حەقی ڕوونشتن پاساپۆرت پۆلیس ئەو تشتێکی نۆرمال بە سیاسی بە ئەم ئالیکاری دکن هاوبەشی ئێمە یان نزیکی کللتوری کوردی و زمان لەگەڵ کللتوری یۆنانی چۆنە نزیکی هەیە باشە ئەس بەری تەرە گوت بوو هەشتێ چارە ساتن بێدەێ هی گاوێ مرا پرسکن دەگوتن زمانێ وە جودایە ترکیە عربیە فارسیە چییە مەدەگۆ نا زمانێ me ئەم ملەتێکی gelekî dîrokîne 3000 sal berê zimanê me heye yani Ehmedê Xanî, Melleyî Cizîrî, Feqî Teyra wana heb Kurdî nivîsan zimanê me cudaya miskin din şaîrê Kurda tune romanûsê Kurda tune nizam çi boî jî min dest pê kir romanê xwe nikaribûm bi zimanê Tirkî û Kurdî welat kitap derxim pirtûk derxim boî jî min dest pê kir bi zimanê Yunanî min dest pê kir دوایین پرسیاری من لەم دیمانێ بە سوپاسەوە بۆ تۆ لەسەر ئەوەیە بڕن وردەوردە ئاوادا بنیژینیان هەر بە ڕێگاوە بە پێسەشە بکەین 30 ساڵ ڕۆژنامەوان بوویت ئێسێش دامی سندیە ڕۆژنامەوانی چ بەڕای تۆ بەنەرێنی تۆ ڕۆژنامەوان کێیە ڕۆژنامە نووس کێیە ڕۆژنامە نووس وێ دەرێ ینی پر ئیتبار هەیە لێرە ئەتیبار هەیە باشە گوتنێکی ڕۆژنامە نووس جارجارا قانونە بەژێکی ئەو تشتێ ڕاستن ویسە دەرەو چی جیهانە ئەم بژن ناو مەدیایژی تەلەڤیزیۆنێژی نێزکی حەزبان نێزکی حکووماتە هەنە قیمەتیانە تنە یەدنێکی ناو دەنگ ڕۆژنامە نووس پر قیمەت جارە یەکەمین گۆ 30 ساڵ بوو ئەس ناو ڕۆژنامە یونانەدا کار کرد ez dixwazim bûm bila Yunan polîtîk siyasî rewşenbîr tiştekî dixwînin dibêjin kî ew yê Cemîl Turan e gerek bêjin ki ew sed û sed rast berewê rojname nûs belê bo min ew tiştekî pir qîmet rast boî jî vî gavî ez
دکارم درخم بیشم که نف 30 ساله دم افتشتا مگوتیه یعنی دو آها گو ایرو آها نان سیله وی آلی جتنه گوتنه من گوتنه 30 سال بریشم متشنوی ساندیه ایرو از صد بیشم مثلا ترکیه جی مثلا کردستان جی مثلا حزب جی مثلا ایران جی عراق جی متشنوی ساندیه ایرو جی از امضا خدا بیشم مگوتیه bu min pir qiymet bu. Pir qiymet bu. Boyunca yani çıkarım bejim dehan jar televizyona da axaftın siyasi çebuya. Navberi mamoste Yunan, rojname Yunan, politik Yunan program çekiriyor. Gotuna ki kek Cemil haftek beri vitişten nivisandı bu. Rast. Boçuniye o itibari. Bele. Program gelek program çekirine tane bu ser nivisana min. Televizyonda da program heye debece ki iro emi ser nivisan kek Cemil emi haberdin ki herkes gotuna xabeje. دەست خۆش بێ کاک جەمیل زۆر زۆر سپاس بۆ تۆ سپاس بۆ میاندارێتیەتت بۆ من نه مەسەلە شەخسی جەمیل تووڕان بوو بۆ من ڕۆژنامە نووسێکی کورد چابڵە ببە yani وڵاتێکی بیانی وڵاتێکی خەریبتا کوردێکی تە دنویسە گەرەک ئەو تشت سەد ڕاست بە سەد نە بە عالی سیاسی حزباتی ببە دیتنایی گەرەک وڵات پارێزی بە دەستت خۆش بێ زۆر زۆر سپاس بۆم دیمانەیە سپاس بۆم دەفەتی کە پێت بەخشی سپاس بۆ میاندارێتەکەت لە ماڵەوە خۆشین کە کوردی ئێمە لە هەر شوێنێکی دنیادا هەیە جێپەنجی خۆی دیارەوەکو جەنابەت دووبارە سپاس بۆ تێداکەتین گەلێک کاری دیاسپۆرا پڕ مهمە پڕ مهمە وڵاتە یونانژی سەر مەسەلە دیاسپۆرا پڕ قیمەتە هەموو ئەوروپایدا ئەمریکایدا لۆبی یونان هەیە ڕاست کارێ مەژی وێ دەرێ ئەس 40 ساڵە سەر کاری دیاسپۆرا کار دەکەم دەستە خۆش بە زۆر سپاس بۆ ڕۆماننووس ڕۆژنامەنووس نووسەر جەمیل تووران کە جەنابیان ئەم دەفەتی بێم بەخشی توانین لە شوێنێکی تر و ناوچەیەکی تر و لە دیاسپۆرایەکی تر هەر کوردێکی ئێمە لە هەر ناوچێک زانیاری هەیە یاخود دەستێکی هەیە قەڵەمێکی هەیە بەسەری بکەینەوە سپاس بۆ ئێوەش کە دایانیشتون بە دیارە